Добры дзень, таварышы. Беларускае тэлебачанне пачынае свае перадачы. Я пазнаёмлю вас з праграмай. Першымі да экрану запрашаем самых маленькіх. Нами назіралі, і нас праслухоўвалі, і нас падслухоўвалі, за намі пільна сачылі нашы службы. І я калі пераканалася, што мы пад такім, і маё жыццё пад такім каўпаком, што я была проста страшэнна ўзрушана і нават, думала, што, пэўна, я зламаюся. Прыходзіць жанчына, пойдзем са мной. І павяла мяне на Карла Маркса 38. Мы заходзім у кабінет, сядзіць мужчына такі важны, у шэрым касцюме, яны ўсе ў шэрых касцюмах. І мне кажа, задае мне пытанне, як вы ставіцеся да Несцяровіча? А гэта наш старшыня камітэта, адзін з самых першых. Я кажу, цудоўна. Ён кажа, я бачу. А чаму? Я кажу, ён пабудаваў дом радыё. І раптам мне кажа, не ён пабудаваў, а ЦК, Цэнтральны камітэт партыі Беларусі. Вясёлая беларуская песня «Саўка ды Грышка». Выконвае ансамбль дударыкі Чэрыкаўскага дома піянераў. Беларусь моя, маці ласкавая, сінявокая азярніца, дай да рук тваіх прытуліцца, да тваіх ласкавых далоняў. Ці ж маглі яны быць у палоне, у няволі, за кратамі? Выезжали и проездили амаль увесь Великий Советский Союз, и на Далеком Усходе, и Средняя Азия, Урал, Зауралье, и паўсюль, як толькі выходзіш і пачынаеш гаварыць, і пачынаеш чытаць вершы, асабліва па-беларуску, людзі ўсё разумеюць, і гэта няпраўда, што беларуская мова незразумелая. Асабістым шчасцем і замілаваннем ад мужа, за якім вы не замужам, а менавіта за мужам. А гэта і ёсць жаночае шчасце. Знакамітую нашу спанёнку завалілі кветкамі, і таму я адну кветку вам толькі прынёс. И со зла не покидай, без что не сманю. Только воли и воли дай мне своему коню. Только воля и воли дай, пуля не в гране. Ты седла не покидай и не цугляй мяне.